De koffer fan muoike Pietsje. Wat in frjemde tante kaam dêr juster it paad op. Witst noch wol? By Sipke, dy't krekt mei Boutje in kopke tee hawwe soe yn de tún. Eh, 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 soest my net ris in stoel oanbiede? Freget muoike Pietsje. Dan kin ik der efkes gesellich by sitte, sjoch. No, en as muoike Pietsje ienkear sit, wol se ek tee hawwe fansels. Boutje fynt it noch hieltiten frjemd. Muoike Pietsje, wêr komme jo eins wei? freget se dêrom. Ja, ik kom út de Kofferstrjitte nûmer tsien. Witst wol, op 'e hoeke stiet in grut bêd. Boutje sjocht wantrouwich nei muoike Pietsje. Sipke sjocht lykwols nei hiel wat oars. Under de jurk fan muoike Pietsje sjocht er. De broek fan Bear Boeloe. Dêr giet in dikke blauwe mich sitten op 'e noas fan muoike Pietsje. Oh. En dat Oh. kriebelt. Oh. En dat Oh. jokket. Oh, oh, help, help. Oh, oh, uh, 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 uh. Tsjoe! Proest muoike Pietsje dan. En mei dat se proest, giet har foet omheech en skopt se tsjin de tafel. En dêr giet de teepot en alle kopkes falle ek al op 'e grûn. Oh, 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 ropt Boutje. Oh, oh, freeslik. Oh, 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 as ús mem dit seach. Laket Sipke lûd, wylst no alles op 'e grûn telâne kommen is. Wat in goeie. No, ik fyn der neat oan, hear. Poeh, ik gean fuort, seit Boutje misledige. As ús mem dit heart. Bear Boeloe en Sipke fine it allegear bêst. Kom, Sipke, we kinne wol even yn de koffer sjen oft der noch mear yn sit om mei te boartsjen. Ja, moai. Ho, dan sille we keakeltsje-en-dy ek noch foar de gek hâlde. Op dat stuit lykwols is Janny noch hieltyd boppe. En sjoch ris wat se dêr fûn hat. Miauw, ja, in hiel moai kettinkje, hè? Ja, mar no haw ik noch in doaske iepenmakke. Oh, mar ik hear praten. Oh, miauw, Bear Boeloe, hy is alwer werom. Oh, gau sjen dat ik fuort bin. Miauw. Wat soe der yn dat doaske sitte, tinkst? Moarn mar wer sjen. En foar aanst lekker sliepe.